YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, Аллагьас хирияб Къуръаналдаго аварагасде хитӀаб гьабун абун буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل لنثبت به فؤادك илан. Жинцайила дуй киналниги цере рукӀарал аварагзабазул рехсолеб бугила, дур ракӀ щулалъизейилан. Хирияв, халкъалъулго хирияв, халкъул гӀалам жинди гӀоло бижарав, аварагзабазул хатам МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, иман цере рукӀарал аварагзабазул рехсеялдалъун щулалъулеб, ракӀ къвакӀулеб букӀун бугел, букӀин бичӀчӀулеб буго гьаб аяталса. Авараг щивха, нилъ щалха? Нилъее кин хӀажатаб бугеб цере рукӀарал аварагзабазул, гьезул ирсилазул, нилъер машайихзабазул, лъикӀал чагӀазул рехсей, нилъее жакъа квиналдеги лъималдеги черхалъул бугеб гӀадинаб хӀажат нилъер рухӀалъул буго гьелде. Гьелъ буго нилъер ракӀал рохулел, рухӀал тӀигьалел гьезул рехсей рагӀараб мехалъ. Гьезул рехсей лъугӀугеги, диналъул вацал, къиямасеб къо чӀезегӀан гьаб ракьалда. Гьезул баракатги, гьезул мисалги нилъее мисаллъун хутӀаги. Гьезул баракаталъе агьлуяллъун нилъги хутӀаги. Гьанже гьезул бицине чӀахӀиял чагӀазул хӀакъикъияб фазлу чӀахӀиязда гуронани лъаларилан батула тӀахьада. Дида бицине лъалеб жо цо, диего гӀемерисеб жо аскӀосан биччан ана гьитӀинлъиялъ, дирго тохлъиялъ. Цинги кквезе щвараб жо гӀемераб букӀинчӀо, гӀемераб батичӀо ахиралда цевеса араб мехалъ. Гьанже гьитӀинаб 15 сон барав чи я вац гьечӀого, я мехалъ, я эменги цевеса ун, гьедин хутӀарав чи вукӀун вуго дов, кӀудияв эмен, къуддиса сирругьу. Гьанже гьитӀинаб къоялдаса нахъе цо инсуца лъазабураб жо букӀанила жинда, валлагьи, лъабцӀул гьедун абун буго, биллагьи, таллагьи, вукӀуналдасан мун вукӀинчӀого бокьинила жинди, гьал чӀахӀиял чагӀазул къадруги гьаздехун рокьи дур гьечӀонанила абун. Гьеб жо лъабго нухалъ такрар гьабун буго гьесие. Гьеб инсудехун букӀараб, дида цоги тӀахьазда, цоги гӀадамазул мисалабазда жаниб, жиндирго инсуде бакълъухъа кӀудиясул букӀараб рокьи, гӀажаибаб рокьи букӀун буго. Гьеб накълулъун хадув, эмен цевеса ун хадув, хабатӀа гӀемераб магӀу тӀун буго гьас. Гьанже кӀанцӀун ун, инсул васияталда рекъон, ХӀасан устарасе васлъиги гьабун, МухӀаммад ГӀарифие вацлъиги гьабун, ана инсул гӀумру. Гьанже гьединаб, гьанже гъо МухӀаммад ГӀариф, къуддиса сирругьу, гьасдехун, гьасулги гьасулги букӀараб рокьи, диналъул вацлъиялъе нилъер гьаб Дагъистаналда рукӀарал кинал ругониги диналъул вацлъиялъе бищун кӀудияб мисал бугоха. Гьеб цо рухӀ кьезе бокьинеанин кколаан гьес рехсолеб мехалъ, гьезул цоцаде букӀараб рокьиялъул бергьенлъи, къуваталъ. Гьеб жо бугоха, гьелда чӀараб жо буго гьаб дин. ГӀалимзабаца абула, кӀиго хӀарпалда чӀараб жо бугила дин. ХӀиялдаги биялдаги, хӀубб. Гьелъ, гьеб буго нилъер, нилъ Аллагьасде рачунеб, Аллагьасде нилъ гӀагар гьарулеб, нилъер дин жинда тӀад чӀолеблъун бугеб, нилъер черхалда жаниб рекӀелъ доба гъварилъуда бахчун букӀунеб аккумулятор гӀадинаб жо. Аллагь вокьизе кканани, Аллагь вокьарал рокьун, гьаб тӀоцебесеб кинабниги гьеб рокьиялъул, Аллагьасде нилъ рачунеб, Аллагьасе тӀагӀаталде нилъ рачунеб рокьи байбихьула гьанир гӀодор чӀарал щивасул цоцаздехун бугеб рокьиялдасан. Валлагьи, биллагьи, нилъ цоцазе рокьичӀунани, нилъее шайих хӀакъикъияб вокьиялъ вокьуларо нилъее. Аллагьги вокьуларо, аварагги вокьуларо, кигӀан кӀалалъ абананиги. Гьес бицараб жоялъул ракӀалда гӀумруялдасаго цебеса унареб цо рагӀи буго, гьанив ГӀасаве ун вуго, 15 сон барав чи, жиндир я вац гьечӀил, гьебмехалъ хӀинкъи бугеб заманги бугил гьаб. Нахъа чӀезе чиги гьечӀил, цо кьвагьулеб жо букӀун лъикӀил жиндил, амун кканила жинда ракӀалде. Анила жо, гьанив ГӀасав, гьеб ярагъалъул иш гьабулев цо чиги лъан, гьесие цо пуланаб дарамги гьабун, гьебги босун, инсудаги гьикъичӀого, вачӀанила жо, бахчун букӀанила цо пуланаб бакӀалда рокъоб. Гьанже ахӀанила инсуца тӀаде, ос лъураб бакӀалдаса гъоб ярагъги босун, я дир васин абунила. Гьалъ къокъ абунаниха, гьалъ гӀадан гьавураб, бахӀарчи гьавурав чи жинда лъаларин, дуцайил, дир вас, дуйго бокьулареб жо чияй гьабугил, мун гьалде хӀажалъизе гьечӀил абунила инсуца жинда. Вилълъайил жинда бихьулаго, гьаб босараб бакӀалда нахъе кьезе айил витӀанила жо ярагъ. Гьанже гьаб щобал гьечӀищха данде ритӀун цоцазда, доб рагъидаса бихьула гьаб гӀесдерил, нилъеда нахъа бугеб гьаб гвехӀ, мегӀер, дое вилълъун, лъикӀ бакӀ манзил тун хадуги жо хадуб балагьараб мехалъ, хадуб балагьун ватанила жинда эмен жиги. Гьанже гьеб дуйго бокьулареб жо дуца чияй гьабугил абулеб жо, аварагасул хӀадисги буго, лагъасул иман камиллъуларила, жиндир вацасе жиндие бокьулеб жо бокьичӀого, жиндие рихараб жо рихинчӀого. Гьеб рагӀиялъ кьуна гьесие жиндир инсуца, къаддасаллагьу сиррагьу, камилаб, гъваридаб тӀабигӀат къачӀаялъул, исламалъул, исламги тӀарикъатги тӀад чӀараб жо буго тӀабигӀат берцинлъи. Гьеб кинабго гьеб дарс гьеб рагӀиялда жаниб лъунаха гьесие. Гьанже гьеб дарсалде жакъа нилъ руго кутакалда хӀажат, диналъул вацал. Цинги цоцазда жаниб рокьукълъиги, цоцазда жаниб рагӀи-мекъса ккеги ахирзаманалъ гӀемерлъулеб буго. Гьанже гьаб тӀарикъат сундуе бугеб жояли бичӀчӀунгутӀиги буго гӀемерисел чагӀазда, хасго жагьилал чагӀазда жаниб. Цо-цоязда кколеб буго гьаб тӀарикъат цо исламги шаригӀатги цо рахъалда бугеб жо бугил, гьаб тӀарикъат батӀияб жо бугил, гьаб жодор жо бугил, жодор росулъа бачӀараб, жодохъа шайихасул цо этнический, цо гъодинаб жолъун ккурал цо чагӀи руго. ХӀакъикъаталда тӀарикъат буго шаригӀаталъе хъулухъалъе бугеб жо. ТӀарикъат гьечӀунани, имам АхӀмадица абун буго: «Ман тасаввафа ва лам ятафаккъагь, факъад тазандакъ, ва ман тафаккъагьа ва лам ятасавваф, факъад тафассакъа». ГӀилмуги тӀалаб гьабун, тасаввуф хӀалтӀизабичӀев чи фасикълъанила. Тасаввуфги тӀалаб гьабун, лъай тӀалаб гьабичӀого чӀарав чи куфруялда ине вахъунила абураб рагӀи буго имам АхӀмадил. Гьаб шаргӀ буго, шаргӀ камил гьабизе, шаргӀалъул нухда нилъ хьвадизе, нилъее нух, гьеб нух бигьа гьабизе, гьеб нух жиндалъун нилъее гьеб нух рагьизе цебе лъолеб средстволъул мисал буго нилъее гьаб тӀарикъаталъул мисал. Цо-цо чагӀи рихьула кодоккун чӀумалгун мунагь гьабулелги. Цо-цо руччаби рихьула, цинги габурги цебе лъун, къокъаб ретӀелги ретӀун, бащда гӀавратги цебе лъун чӀумал ккуреги йихьана дида. Гьеб жо букӀунеб жо гуроха, гьеб тӀарикъат, гьедин гьабураб тӀарикъаталъул щолеб бакӀалда щойги букӀунаро, цинги гьелдалъун макъсудги щоларо, гьелдалъун хӀасил зарал ккеялдагицин хӀинкъи букӀуна, Аллагьасул ццин бахъиналдаги хӀинкъи букӀуна. Гьединлъидал бичӀчӀизе ккела, диналъул вацал, тӀарикъаталъул чагӀи рукӀин ккола бищун цересел, жакъа нилъер устарзаби руго камилаб исламалъе, камилаб Аллагьасе тӀагӀаталъе, Аллагь лъаялъе, исламалъе мисаллъун хутӀана гъол. Гъоздаса босизе ккола нилъеца мисал. ДагьабгӀаги хӀакъикъияв бусурманчиясул мисал нилъецаги кьезе ккола гӀадамазе. Нилъ сабаблъун, нилъер тухаб жо сабаблъун, нилъер шайихасдаги, нилъер тӀарикъаталдаги рагӀи абиялдасан щай нуж хӀинкъуларел? Гьаб жойищ тӀарикъат, гьаб жойищ тӀарикъаталъ малъулебил абун, кигӀан бокьаниги бокьичӀониги, мисалалъе рачунел руго нилъеца гьарулел гӀасилъаби, хӀалтӀизе гьабун тӀарикъатгун. Гьебмехалъ бищун уммагьатул кабаирил абула шаргӀалъ, чӀахӀиял мунагьазулги эбелал, гьел гьарулелгицин чагӀи рукӀунел руго нилъеда гьоркьор, диналъул вацал. Вацас гӀадин абулеб буго, цинги гьелдалъун нилъер тӀарикъаталде чӀегӀераб тӀанкӀ лъеялдаса хӀинкъа нуж. Гьелдалъун цинги нужеца фитнаялде ккезарулел руго гӀемерал гӀадамал. Чанги тӀарикъаталде вачӀине бокьарав чи чӀезавун вукӀине рес буго гьеб жоялъ, гӀемераб гьеб жо цебе рехсеялъ. Нилъее жакъа тӀарикъаталъул, нилъее рокьулел рухӀан хириял шайихзабазул бициналъул нилъедехун Аллагьасул ццин бахъин цӀикӀкӀуна, нилъеца гьезул мисал гӀумруялда жаниб хӀалтӀизабичӀунани. Дидаго къокъаб гӀумруялъул цо къокъаб заманалда жаниб дидаго бихьараб жо бугоха, бакълъухъа кӀудиясул гӀумру гьеб букӀанаха. КигӀан гьитӀинабниги жо шаргӀалъ абураб жоялдасан кьурулареб гӀумру букӀанаха гьев чиясул. Гьелъил шаргӀалъул Аллагь разилъи тӀалаб гьаби. Нилъеца щиб рехсолеб щибаб вирдалда гъорлъ: «Илагьи, анта макъсуди». Аллагь разилъи щиб жо ил абунани, гӀалимзабаца абулеб буго, Аллагь разилъи бугила щивав чиясул жинди-жиндир хӀалалдаги, жинди-жиндир заманалдаги рекъараб пиша. Гьелъул магӀна щиб? Вуго мун лъималазул эмен. Дурго лъималазе тарбияги кьечӀого, къватӀа-тӀегъолги риччан тун, дуца гьабураб тӀарикъаталдалъун, дуца гьарурал вирдазалъун дудаса Аллагь разилъуларо киданиги, тӀоцебесеб иргалда дуда тӀадаб, жакъа гьагъал лъимал балугълъун тӀуран къватӀир инегӀан инсудаги эбелалдаги тӀадаб жо щиб? Гьел кваназари тун хадуб гьелдаса тӀаде гьезие тарбия кьей, исламалъул Аллагь щив, авараг щив, исламалъул арканал щал, кинабниги шаргӀияб исламияб нух гьезда малъичӀунани, Аллагь разилъи букӀунаро, кигӀан кутакалда мун гӀибадаталда тӀачӀананиги. Босе мисал, вуго цо хъулухъчи. Гьев хъулухъчиясда бараб буго бусурбабазул гӀумру, гьезул благополучие абулаха гӀурус мацӀалъ, гьезул бигьалъ, гьезие гӀумруялъе бигьалъиги захӀмалъиги. КигӀан кутакалда гьев чи суннатал каказда тӀадчӀананиги, цинги вирдал гьариялда гьев чи тӀадчӀананиги, гъов хӀалтӀуда вачӀараб махалъ, гъоб цӀогьодизеги цӀогьодун халкъалъе кколел хӀукъукъалги кьечӀунани, гьесдаса Аллагь разилъулароха, кигӀан гӀемераб суннатал как гьес бананиги, кигӀан гӀемераб гӀибадат гьес гьабунаниги. Цо лагъ вукӀуна нилъеда гьоркьов Аллагьас ватӀа гьавун цо хасаб бечелъиялдалъун. ЛъикӀ щула гьабун, бахчун гьадаб гъамсида жаниб банказда гьудуб-гьаниб хайир бачӀунев Аллагь гӀарацги рахан гьав чи ватула, мажгиталда жаниса къватӀив вахъунаро гьав вукӀун гьав мажгиталда жанив. Цо капек гьас кьунилан рагӀуларо, гьас Аллагьасул нухда хвезабулеб бихьуларо. Гьев чиясдаса Аллагь разилъулароха, кигӀан кутакалда. Гьев чиясул хӀалалда, гьев чиясе гьеб къоялъ гьагъаб бечелъиялда вугегӀан заманалъ, гьесие Аллагь разилъи букӀуна, гьадаб кодоб бугеб хӀасил, жиндир Аллагьасда цере тӀадал хӀукъукъал тӀуран хадуб, гьесие бищун цебесеб лъикӀаб гӀамаллъун рикӀкӀуна, гьеб жинда кодоб бугеб мал тӀоцебесеб иргалда закат бахъун, хадуб лъикӀабщинаб Аллагь разилъулеб гӀамалалда, разилъулеб куцалда гьеб боцӀи хвезабиялда жаниб букӀуна гьесул хӀакъикъияб Аллагь разилъи. Гьелдалъун гьединаб бакӀалда шайтӀаналъ гуккула гӀемерал нилъ. Нилъеда гьабизе Аллагьас нилъ къачӀан рукӀуна, нилъее кьун букӀуна рес цо пуланаб ишалъе. Гьадабги жибго тун, нилъее Аллагь разилъи буго, гъолда жаниб нилъ руссуна, Аллагь шайтӀаналъги гуккун цоги жоялда тӀаде лъола. ВукӀуна, масала, цо врач. Гьев чияс рехун тола жиндир врачлъиги, кьоларо гьелъие цинги букӀине кколеб кӀварги, гьабула жиндирго магӀишатги, цинги вукӀуна цоги жо балагьулев. ГӀадамазе хъулухъ тӀубаялдасан, гьезул унтаби, гьезул къварилъиялда аскӀов вахъун чӀезе щвеялдаса кӀудияб Аллагь разилъи жаниб бугеб амру гьесиеги букӀунаро. Масала, чӀужугӀадан йосанани. ЧӀужугӀадамалъе росасда йигегӀан заманалъ бищун кӀудияб Аллагь разилъулеб гӀамал гьелъие, тӀоцебесеб иргалда Аллагьас тӀад лъурал умурал тӀуран хадув жиндир рос рази гьави. Гьединго росалги кӀочон теларо дида, росалги лъикӀал гьечӀо руччабазда цере жодода тӀадал ругел хӀукъукъазе. Гьанже гьел киналго жал гьеб хӀакъикъаталда тӀарикъат ккола, инсан мурид Аллагь разилъиялде вачунеб нух. Гьанже гъоб жинца жинди-жиндир гӀуждани гьабулел гӀемерал ратиларо нилъеда гьоркьор, нухасан гьарула нилъеца вирдалги, гьелги адабалги жалги гьезда гъорлъ нилъер нагагь надиразул гурони лъугьуниги гьечӀо. Цинги гьагъаб жоялъ жинца тӀарикъат гьабулеб бугилаги абун, кутакалда гӀемераб, хӀакъикъаталда Аллагь разилъи жинда жаниб лъун бугеб иш бихьуларого рукӀунел руго нилъ гӀемерисел. Гьанже цо дагьаб захӀматго ккананиги тӀаса лъугьа. Цоги мисал букӀана дидаго хурхараб жо. Цо нухалъ кӀудияс гьикъана дида, духъила гьалбал рукӀанищила нолъ. Гьанже рукӀанила дир гьобол, рукӀанила дирин абуна дица. Жиндир мунагьал чурун ратаяв ХӀиса МухӀаммад Расул вукӀана цо лъикӀав мурид, лъикӀав Аллагьасул лагъ вукӀана, киназдаго лъала гьев. Гьев вукӀана дихъ рещтӀун. Гьанже дица гьев радал кваназеги гьавуна, щибги гьабуна, гьас гьикъана, кӀудиясуца духъ гьобол вукӀанищила, вукӀанила абуна. Цинги гьесийила, щиб жойила дуца дида гьикъулаан гъос, дица гьев кинан къабул гьавурав, кин дица гьобол регӀарав, щиб дица гьесие кьураб, гьеб кинабго допрос гьабулаан дие кӀудияс. Радал кӀудиясги гъармухъ чед кьолаан, тӀокӀаб жо гъосги кьолароан, цадахъ данде хӀанги, нахги кинабго жо. Гьедин кьунин дица, тӀокӀаб жо букӀинчӀищила дур гьесие кьезилан абун гъос дида. Разилъи лъазабичӀо, кигӀан бугонаниги, гӀорцӀулароан гьоболасе, цинги диналъул вацазе, цинги гьабулеб хъулухъалдасан гӀорцӀуларого, гӀорцӀичӀого хвана, къуддиса сирругьу, гьев. Цо нухалъги гьикъана гьас дида, дурила МухӀаммад Расул рокъоб ролъ бугищила. Дун вукӀана гьитӀинго бухӀи-цӀуруги бихьичӀев, инсуца хьихьун гӀурав чи вукӀана, бугеб жо, къваригӀараб жоги нахъа чӀезабун, дида рокъоб, гъос дида гъоб гьикъулеб мехалъ, рокъоб хутӀун бугеб ролъ, чакаралъул жо дида бичӀчӀулароан щибниги, лъугӀараб мехалъ бачӀунеб бугелъул гъоб жибго. Гьикъана гъос дида, дур рокъоб ролъ бугищила, кьезе лъачӀо жаваб, чакар бугищила, кьезе лъачӀо жаваб. Ле, дуда гъоб щайила лъаларилан абуна гъос. Гьеб дуда жиндирго букӀинабизе лъачӀев чиясдайила чияй гьабизе лъаларила. Жиндирго букӀинабизе лъачӀев чиясда чияйги гьабизе лъаларила. Дуда лъазе кколила дур рокъоб бугебги гьечӀебги жо. Гьелъул магӀна ккола, диналъул вацал, щивав чияс чи вукӀине бегьуларо, доба гьаниса рехун бачӀунеб, цинги я хӀукуматалъ кьолеб гьеб мехалъ, цинги я цоги гӀагарав бечедав чияс кидадай жиндие жо кисинаб рехилан балагьун нилъ рукӀине бегьуларо. Мурид вукӀине ккола чияде мугъ чӀвачӀого, цохӀо Аллагьасде мугъги чӀван, жиндир жуго бетӀергьанаб кигӀан дагьаб бугонаниги тӀаде бачӀунеб жоялъул бетӀергьан вукӀине ккола гьев. ХӀалтӀун букӀа. Жакъа дун щвана, дагьа цевегӀан гьанир щваралги ратила, Палестиналде щвана, доб Байтул-Мукъаддасалде. Гьел чагӀи руго блокадалда ругел чагӀи. Гьеб бакӀалда жан доб гӀарабиязухъ бугеб рахъалдаги щвана дун, гъугъдузул цӀураб, ганчӀил цӀураб ракь буго гьеб бакӀалда. Ракьго бихьуларо, гьадин аскӀоса унеб мехалъ цебе гамачӀ бихьула. Гьайб ракь гьел гӀарабияца гьеб бакъул дуниялалда хӀалтӀизабулеб куц бихьараб мехалъ, битӀахъе ракӀ къварилъана, ракӀ пашманлъана. Нилъеца ракьалги рехун тун ругеб куц, нилъер гӀолохъабазе хӀалтӀизе бокьулеб гьечӀеб куцги. Цинги хӀакъикъаталда, цинги гӀемераб гъваридаб чамалиго аварагасул хӀадисазул бабалги жинда сверун ругеб жо букӀуна чӀахӀиял чагӀазул цо рагӀи. ГӀадада абулеб рагӀи букӀунаро гьединлъидал, диналъул вацал, Аллагьас нилъее тӀоцебесеб иргаялда тавфикъ кьеги, гьезул рехсон течӀого, гьезул мисал нилъеца гӀумруялда жаниб хӀалтӀизабизе, халалъиялъухъги дида тӀаса лъугьа. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.